Nyob zoo nawb ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus uas nej los koom kuv tshooj YouTube Ib Siab Entertainment, es kuv zoo siab ua tag nrho nej sawv daws tsaug. Kuv vam thiab cia siab tias nej tsoom niam tsoom txiv yuav koom kuv txuas ntxiv lawm yav tom ntej, es kuv zoo zoo siab ua sawv daws tsaug nawb. Txuas ntxiv no yuav mus rau zaj no yog muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, nej ua siab ntuj ntev, peb mus koom tus niam tsev no zaj no seb nws yuav txaus tu siab npaum li cas txuas ntxiv. Tus me niam tsev nws hais li no nawb: Ib tsoom me phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj, sim neej no kuv tshwm sim los ua ib yim neej nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yog ib tsev neeg txom nyem tshaj plaws qab ntuj no, yuav tsis muaj ib tsev neeg yuav txom nyem npaum kuv niam thiab kuv txiv nkawd li. Tej laus no ua cas lawv twb tsis paub hais tias txom txom nyem los tsis txhob yug coob coob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem yug tau peb coob coob kawg nkaus li na, tag nrho peb muaj 14 leeg, tab sis nws xiam plaub leeg lawm tshuav peb 10 leej, los kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob leeg noj ntau ntau yam qab. Kuv tus nus yog tus hlob tshaj plaws, ho kuv yog tus thib ob ntawm peb tsev neeg. Thaum no kuv hnub nyoog muaj 14 xyoos, kuv nco ntsoov kuv niam thiab kuv txiv lawv daim teb ces lawv yeej luaj tau cog tau, qoob los lawv yeej muab tsis tau. Yeej mus xwb nplej hauv hav xub nroj xwb, ib tug ub ib tug no, mov ces yeej tsis muaj noj li. Noj ob peb pluag thaum tshiab ntawd xwb ces twb tag lawm, ces yeej ua zog noj xwb. Sim neej no kuv nco ntsoov nawb, thaum kuv muaj li 14 xyoos ntawd, kuv khaub khaub hlab, ces yus niag twb txaj txaj muag lawm na, txaj txaj muag lawm ces yeej tsis pom qab ua cas li. Ib kis nyiaj los yeej tsis muaj, tsis paub ua li cas. Nyob rau hauv peb lub zos hauv muaj ib tsev neeg, tsev neeg no yog ib tsev neeg muaj nyiaj. Lawv tej me tub me nyuam ua zam seem cob xub ntxwb ntxiag xwb, lawv hnav tshiab khwb khiv. Thaum no kuv mus pom mas kuv nim xav hais tias, ua cas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem txawj sib yuav, es nkawd tseem muaj tau kuv. Yog thaum ub kuv paub hais tias kuv los thawj tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd es yuav txom nyem npaum li no, es yog txoj kev xaiv thiab qhov kuv paub, es cas kuv tsis los thawj tej yim uas muaj nyiaj muaj txiaj li no, es niam txiv hnav khaub ncaws tshiab khwb khiv, me tub me nyuam los hnav khaub ncaws tshiab khwb khiv. Tu siab tsis pom qab ua li cas, koj xav npaum twg los koj yeej ua tsis tau li cas. Kuv tej tiab ces ntuag zuj zus, tej tsho ces tu zuj zus, ntxiv los yeej tsis paub ntxiv. Koj ntxiv qhov ntawd ntuag qhov tod ntxiv tuaj, koj ntxiv qhov tod ntuag qhov pem. Kuv tsis paub ntxiv tsis paub ua cas lawm. Kuv thiaj li mus hais rau tus niam tais uas tsev neeg muaj muaj nyiaj ntawd, kuv txhob txwm taug kev mus. Thaum ntawd nws pub pub npua ntawm qab tsib taug. Kuv txawm mus ces kuv txawm hais tias, niam tais, es no kuv niam thiab kuv txiv lawv txom txom nyem es koj seb, kuv cov khaub ncaws ntuag ntuag tag lawm tsis paub ntxiv. Es nej puas muaj tej cov es yog nej tsis hnav lawm no ces nej muab rau kuv es tsuav kuv tau hloov es no kuv mam li mus nrog nej ua teb. Tus niam tais ntawd yeej hlub hlub kuv thiab, nws rub kiag kuv mus plhws zog taub hau. Me ntxhais, yeej paub tias koj niam thiab koj txiv lawv txom txom nyem, es no yog koj kam no ces koj los nrog peb nyob es no koj los nrog peb pub qaib pub npua tso, kuv mam yuav khaub ncaws koj hnav. Kuv hais tias niam tais, kuv yuav ua tsis tau li koj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tsis ua zaub ua mov rau kuv cov me nus thiab kuv cov me niam hluas noj, es kuv yog tus yuav ua zaub ua mov lawv noj thiab kuv yuav saib xyuas lawv. Es yog koj kam no ces seb koj muaj pes tsawg daim es koj kom kuv ua tsawg hnub teb, es kuv mus pab koj ua teb es koj muab rau kuv xwb. Tus niam tais ntawd txawm hais rau kuv hais tias, me ntxhais, yog li no ces tag kis koj tuaj tom teb na. Koj tuaj es no, koj tuaj ntawm no es kuv mam coj koj mus es peb mus ua teb. Es seb koj mus muaj khaub ncaws pes tsawg no ces koj yuav tsawg daim no ces koj mus ua es kuv mam muab rau koj. Ces no nws plhws plhws kuv taub hau ces kuv quaj quaj na. Thaum ntawd mas khaub hlab lawm yeej tsis nco qab txaj muag li ntag. Ces kuv thiaj hais rau hais tias yog li tag kis ces kuv mam li tuaj, kuv tuaj ntawm no es koj mam coj kuv mus ua teb. Tag kis ntawd kuv sawv ntxov ntxov ua zaub ua mov rau kuv cov me niam hluas thiab cov me kwv, cov me nus noj tag. Kuv thiaj ntim kiag ib qho niag mov, ntim kiag ib qho niag kua txob, es lub niag kawm mus pem lawv teb. Ces no kuv nrog lawv mus ua teb ces nws hais rau kuv hais tias, kuv muab tsib ce rau koj nawb. Muab tsib ce rau koj ces no muaj ob ce no ces qub qub lawm, kuv muab pub koj xwb. Ho peb ce no no ces yeej yog tseem tshiab tsawv, es peb ce no no ces ib ce ces koj ua ob hnub teb. Ces kuv zoo siab nawb, kuv zoo zoo siab ces kuv txawm mus nrog nws ua tau ob peb hnub teb ces nws muab cov khaub ncaws ntawd rau kuv nqa los. Ob ce qub qub uas nws muab pub kuv ntawd ces hnub ntawd nws yeej muab rau kuv lawm. Nws hais tias me ntxhais, cov no ces yeej qub qub lawm os mog. Yeej qub qub lawm es koj lam coj mus ntxhua es koj lam hnav, es yuav qhais zog koj daim niag uas ntuag ntuag ntawm ko. Cov ntawm no yeej tsis tau ntuag. Ces no kuv zoo zoo siab nawb, hnub ntawd kuv pais ua ib hnub teb los ces kuv tau ob ce qub qub ntawd coj los. Laj laj tos li yeej tsis ntxhua li na. Yus txom txom nyem ces yeej tsis ntxhua ces coj los txog ces hmo ntawd cia li coj los muab hnav kiag. Ces no kuv tus niam hluas thiaj hais rau kuv hais tias, es koj twb tau ib ob ce ces koj muab ib ce rau kuv es kuv twb tsis tau khaub ncaws hnav. Kuv tus niam hluas ntawd ces nws tab tom muaj kiag uas nim no 12 xyoos thiab na. Thaum no kuv twb 14 lawm. Ces kuv txawm hais tias koj yuav no ces muab ib ce no rau koj es kuv hnav ib ce, es kuv tseem yuav mus ua zog ntxiv seb kuv ua tau tsawg ce ntxiv kuv mam hnav. Kuv muab kiag ib ce ntawd rau kuv tus niam hluas ces kuv hnav ib ce. Ces yeej tsis tos ntxhua li na, ntshaw ntshaw ces yeej tsis tos ntxhua. Ntxhua los ntshe yuav laj tos qhuav, cia li los tom teb los ces nws muab rau kuv ev los ces kuv los txog ces kuv cia li muab hnav hmo ntawd. Ces kuv tus niam hluas los yeej ntshaw ntshaw thiab ces kuv muab rau nws, ces nws cia li muab hnav hmo ntawd thiab. Thaum no kuv thiaj li mus nrog nws ua tau plaub tsib hnub teb na. Ces no kuv thiaj tau peb ce ntawd coj los txog ces kuv coj los sib hloov. Thaum no kuv muaj 14 xyoos lawm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis mus ua teb li. Lawv yeej mus luaj tau teb, yeej mus cog tau qoob ntag, tab sis yeej dob tsis tau qoob li na. Nplej ces mus hlais hauv hav xub nroj, xawb ib tug pem ib tug nrad ib tug tod xwb. Pom hnab nplej ces cia li cev liag mus hlais los xwb, hlais hauv paus nroj los xwb. Ces peb ua ib cim teb ces peb tsuas noj li ib ob hlis xwb, peb cov nplej twb tag lawm, ces peb cia li yoo cia li ua zog noj lawm xwb. Tsis paub hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua tsis tau teb, tab sis nkawd ho mus ua tau zog, ua rau kuv tu siab nawb. Txij kiag kuv muaj kiag 14 xyoos, ib rab txuas los yeej tsis muaj, ib rab liag yeej tsis muaj, ib rab hlau yeej tsis muaj li. Kuv thiaj li nyob rau hauv peb lub zos ntawd muaj ib tug txiv tsev txawj txawj ntaus hlau. Thaum no peb yeej tsis muaj hlau tsis muaj txuas tsis muaj liaj, kuv thiaj mus hais rau nws hais tias, yog nej ntaus hlau es cov neeg mus nrog nej ua teb no ua li ib rab hlau no nej yuav tsawg tus zog? Lawv hais rau kuv hais tias cov neeg laus lawm no ces ib rab ib tug zog xwb, tab sis cov me nyuam yaus li nej no ces ib rab tseem yog ob tug zog. Kuv hais tias ib rab ob tug los kuv mam mus ua. Ces kuv thiaj mus ua plaub hnub tau ob rab hlau, ua plaub hnub tau ob rab txuas. Ces kuv mus ua plaub hnub tau ob rab liaj. Thaum no ces kuv thiaj li mus nram teb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tej niag los yeej muaj pawg lug tab sis npub npub yeej tsis ntse li. Ces kuv thiaj li nqa kuv niam thiab kuv txiv lawv cov niag npub npub ntawd coj mus thov tus niag txiv neej uas txawj txawj ntaus hlau ntawd. Kuv thiaj tias txiv hlob, kuv niam thiab kuv txiv lawv tej niag hlau tej niag txuas niag liaj no npub npub es no koj puas kam koj pab muab nws ntaim rau tso, seb koj yuav mus ua teb tsawg hnub ces kuv mam mus ua. Nws muab saib saib ces nws hais tias me ntxhais, koj cov no mas kuv yuav ntaim ib hnub mam tau na. Kuv yuav muab ntaim tag mas kuv yuav muab hov zoo zoo kuv rov qab ceem dua ces koj coj mus ua ces ntse li qub lawm. Kuv ntaim tag nrho koj cov no ces koj tau mus ua ob hnub teb. Ces kuv txawm sau tau ib nyuag tsuag mus rau ces kuv txawm hais tias yog li no ces tag kis kuv mus nrog nej ua teb na, es koj pab ntaim, es kuv mus ua ob hnub teb tso. Koj ntaim tau ces kuv mam los ev cov hlau cov liaj thiab cov txuas ntawm no. Ces nws txawm ntaim tau ob hnub ces kuv mus ua ob hnub teb tag, kuv txawm mus muab cov ntawd ev los. Ces no peb txawm mus nram teb, peb cov nus muag txawm mus pw nram teb. Kuv txiv mas twb ua tsis tau lub tsev teb rau peb pw na. Kuv txawm mus muab cov niag ntoo uas nws muaj ib nkhib ib nkhib ntawd na, kuv txiav kiag tau ob tug ncej ntoo ntawd, kuv muab txhom tob tsawv. Ces kuv muab kiag ib tug niag nqaj loj loj coj mus khuam rau saum niag nkhib saud. Ces no kuv txawm muab uas nim no ib co niag las ntoo ntawd coj mus khuam tsuag tsuag hauv av, tso saum niag nqaj uas kuv muab khuam rau niag nkhib ntoo saud na. Ces no kuv cia li muab cov niag pas tav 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 rau ces kuv cia li muab khi khi rau ces cia li lam muab nqeeb pov rau xwb, cuam ib co nqeeb coj mus pov rau ces kuv cia li lam nyob li ntawd cia li muab nqeeb vov vov rau ces peb cov me nus muag ces cia li mus pw li ntawd xwb na. Peb cia li pw ntawd ces cia li nyob li ntawd ces peb mus pw nram teb, kuv txawm nqa qaib mus tso nram teb thiab nqa ib niag nkauj npua mus tso nram teb. Ces no peb nyob nram teb peb tsis los tsev li na. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas yeej tsis tuaj txog peb daim teb li. Peb cov nus muag ces cia li mus pw nram teb ces kuv yog tus hlob, kuv phav tej niag me nyuam tej niag yau ntawd ua teb rau qab roob qab hav. Ces peb nyob nram teb xwb, peb tu qaib tu npua nram teb peb yeej tsis los li. Txog thaum yuav txog caij uas no noj tsiab peb caug ntawd ces kuv mam muab cov qaib ntawd es coj mus muag. Es coj mus muag tau li cas ces kuv mam li coj mus yuav. Peb cov me nus muag ib leeg ib daim los mus ua peb caug. Ces no peb nyob li ntawd tau ib xyoo nram teb na, peb yeej tsis los tsev li. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces nkawd noj ntau ntau yam qhav ces nkawd yeej tsis paub tias peb daim teb nyob hnub poob los hnub tuaj. Nkawd tsuas yog niaj hnub mus ua zog rau nkawd lawm xwb na, nkawd yeej tsis quav ntsej txog peb li. Nyob nyob tom qab no na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces cia li nyob nyob ces tsis muaj tej niag ntawd noj na, nkawd tsis muaj tej niag ntawd noj ces nkawd cia li mob mob qaug zoj qaug zis na. Ces kuv txiv cia li xub tuag ua ntej lawm na. Kuv txiv xub tuag ua ntej lawm ces peb cov nus muag nyob nyob nram teb tau ib xyoos. Xyoo ntawd kuv txawm ev tau ob peb tug qaib coj mus muag. Coj mus muag ces no kuv txawm mus yuav tau ob peb nyuag daj ntaub los ces Kuv txawm coj los xaws rau cov neeg yau ib leeg ib daim. Thaum no txom txom nyem na, txom txom nyem ces peb cov neeg nus muag ces tsis muaj noj tsis muaj haus thiab tej tug niag soob soob nkas nkas yuag mob mob li. Ces kuv mus yuav tau ob peb nyuag kaum ntaub los ces kuv xaws ib leeg ib lub tsho ib leeg ib lub ris. Lam muab xaws li ntawd tsuav tau hnav xwb yeej tsis paub hais tias yuav zoo nkauj thiab tsis zoo li, qhais zog liaj qab. Ces kuv xaws txhua cov yau ib leeg ib daim ces no txog tsiab peb caug ces peb los tsev. Peb los tsev ces kuv txawm ev tau ob niag qaib los seb kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas yuav hu plig peb caug li cas. Ev tau ob niag nkauj thiab ob niag laus thiab ev tau ib niag poj qaib los, es saib kuv niam thiab kuv txiv nkawd puas yuav hu peb plig rau tsiab peb caug. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm muab niag nkauj thiab niag laus ntawd coj los hu plig peb caug, thiab muab cov niag qe kuv nqa los ntawd hu plig peb caug. Ces txawm muab ob niag poj ntawd coj mus pauv yeeb haus lawm thiab twb tsis muab ua peb noj thiab. Tub, kuv siab kawg li na, kuv nim xav hais tias peb cov me nus muag peb nim khwv khwv es peb twb tsis noj ib pluag, es peb nim xav hais tias cia coj los noj peb caug tso mam ua ib pluag noj. Coj los txog es kuv niam nkawd cia li nqa kiag mus pauv yeeb haus, nkawd twb tsis muab ua rau peb noj. Peb cov me nus muag coob coob tag npaum ntawd es peb tseem noj ob niag qaib hu plig xwb. Tu siab tshaj plaws li. Thaum no noj peb caug tag xwb, kuv coj kuv cov me nus muag peb rov qab mus nyob nram teb. Peb tsis quav ntsej txog kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd nyiam ua li cas los puam chawj. Kuv ces kuv yeej yog ib tug zoo zoo nkauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej zoo nkauj zoo nraug. Kuv yeej loj siab ntshua zoo nkauj, tab sis kuv khaub khaub hlab, niam txiv txom txom nyem, kuv txaj txaj muag, kuv yeej tsis muaj cuab kav yuav mus tham ib tug hluas nraug, tsis muaj cuab kav yuav mus nrog leej twg ua phooj ywg li, ces thiaj txiav txim siab mus nyob nram teb. Ho kuv tus nus ces yeej yog ib tug neeg loj siab zoo nraug. Kuv tus nus nyiam nyiam ib tug ntxhais nyob rau hauv peb zos, lawv cem cem hais tias tsev niag Hmoob quav yeeb, tsev niag Hmoob pluag, lawv yuav tsis pub lawv tus ntxhais tham. Ces kuv tus nus chim chim, ces kuv tus nus cia li mus ua loj leeb lawm na. Mus ua loj leeb tau ib ntus, ces kuv tus nus rov qab los los rov qab los pom tus hluas nkauj, ces ntshe nws yuav tu siab heev li. Ces kuv tus nus los txog kuv tus nus hais tias, me muam, niam thiab txiv tsis txawj ua neej ces peb txom nyem heev, ntshe yus yuav tsis muaj lub neej tom ntej li. Tu tu kuv siab li ces kuv hais no rau koj ua muam nawb. Kuv txiav txim siab mus ua hauj sam lawm, es yuav mus daws kev phem kev tsis zoo rau lub ntiaj teb no, es kuv mus ua hauj sam lawm es tseg koj nyob, es no koj hlub cov yau nawb. Ces kuv quaj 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 ces kuv hais rau kuv tus me nus hais tias, es koj mus lawm es tseg pab no rau kuv ib leeg saib xyuas, es peb yuav txom nyem txog thaum twg? Kuv tus nus hais rau kuv hais tias, li cas los lub neej mus tsis taus lawm na, mus tsis taus lawm ces kuv txiav txim siab mus ua hauj sam, es koj nyob yog hais tias muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw koj, ntxim li koj lub neej yuav mus taus los yeej meem mus, koj tsis txhob nyob. Ces thaum no kuv tus nus cia li ua ib siab mus ua hauj sam lawm na. Ces tshuav kuv nyob ces muaj ib tug Hmoob, yog cov neeg hauv zej hauv zos ntawd. Tus no mas nws yog me nyuam ntsuag, niam thiab txiv tuag tag lawm, tab sis nws ho nrog niam hlob txiv hlob nyob ces lawv ho tsis tshua txom nyem npaum peb. Tus no mas nws nyiam nyiam kuv na, nws hais rau kuv hais tias, no txawm li cas los tej zaum nws yuav kawg yuav kuv xwb. Kuv tu tu siab kuv hais rau nws hais tias, koj kav tsij mus na, koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Koj thiab kuv wb tsis muaj dab tsi li, kuv tsis xav kom pom koj thiab, kuv tsis xav kom koj tuaj ntsib kuv ntxiv. Ces nws hais rau kuv hais tias, ua cas koj yuav cem kuv thiab yuav ntiab kuv tag npaum li ko? Es kuv xav paub qhov tseeb hais tias ua cas koj yuav ntiab kuv tag npaum ko? Es ua cas koj yuav tsis ntsia kuv, koj yuav tsis hais ib lo lus zoo rau kuv? Kuv thiaj hais rau tus tub hluas no hais tias, koj kav tsij mus zoo dua. Koj yog ib tug neeg ua neej xwm teb xwm chaw, koj kav tsij mus nrhiav ib tug kom zoo li koj. Zoo li kuv no kuv tsis xav kom koj tuaj ntsib kuv, tsis xav kom koj tuaj pom kuv. Txog hnub uas wb twb muaj kev nkauj kev nraug, es koj ho muab kuv tso tseg, thaum no kuv haj yam nyuaj siab. Thaum dhau txoj kev hlub lawm ces txoj kev tuag thiaj tiv thaiv tau xwb. Es kuv tsis xav ntsib koj, tsis xav pom koj. Kuv yog ib tug neeg txom nyem, kuv lub meej mom txawv koj deb lawm ntau. Es koj kav tsij mus nrhiav tus koj nyiam thiab koj hlub. Koj tuaj txij hnub no xwb, koj tsis txhob tuaj ntxiv lawm. Ces thaum no tus txiv neej ntawd cia li los khawm kiag kuv. Nws hais tias twb yog kuv nyiam cov neeg txom nyem li ko, vim hais tias kuv twb mus ntsib cov neeg uas lawv tsis txom nyem. Cov neeg no lawv hais lus lawv tsis saib yus, vim lawv yog ib tsev neeg muaj nyiaj, ib tsev neeg tsis txom nyem, ces lawv hais txaus lawv yuav xwb. Kuv yog ib tsev neeg txom txom nyem ces no kuv yuav tsum nrhiav cov txom nyem li kuv, es thiaj paub hais tias lub neej txom nyem es yus nyob txij twg es yuav zoo txij li cas xwb. Ces mus sib hais tsis to taub li na. Tsis to taub li ces zaum no nws thiaj li tuaj nrog kuv ua si los kuv yeej tsis tham nws thiab kuv yeej khiav ntawm nws tas li xwb. Ces nws thiaj li mus tsev tsis tuaj lawm na. Tsis tuaj lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd peb thiaj nyob tau ib ntus na. Ces kuv txiv muaj muaj mob ces kuv txiv ho xiam ua ntej, ces tshuav kuv niam. Tshuav kuv niam ces thaum no lub teb chaws puas tsuaj na, teb chaws puas tsuaj ces peb yog ib tsev neeg uas txom nyem tshaj plaws. Cov neeg nyob hauv peb lub zej zog hauv mas lawv khiav tag nrho rau tim Thaib lawm na. Tshuav peb tib yig xwb peb mus tsis tau qhov twg. Peb mus tsis tau qhov twg ces tsaus ntuj zus ces dev tom tsauj zis, dev Hmoob mas diam dub vog xwb. Ces peb tsis tau luag nyob hauv zos ces peb thiaj li mus nyob tom teb. Ua ib siab mus nyob tom teb, mus ua dab ua tsov luag tom teb. Nyob nyob tom teb ib ntus ces lawv txawm hais tias no, zaum no Cob Fab los yuav tuaj, Nyab Laj los yuav tuaj, es saib peb yuav mus ua Cob Fab los yuav mus ua Nyab Laj ces kom peb hais. Yog peb tsis hais peb tsis txiav txim siab ces Cob Fab tsis tua peb los Nyab Laj yuav tua peb. Zaum no yus txom nyem dhau heev, yuav los ua Nyab Laj los yuav tuag, yuav mus ua Cob Fab los yuav tuag. Ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias cia peb mus ua Cob Fab. Ces thaum no kuv txiv tuag tag tshuav kuv niam xwb, ces phaj cov yau ces peb thiaj mus ua Cob Fab. Peb mus nyob tau ib tog xyoo tom hav zoov xwb, mov los tsis muaj noj, ho kuv niam los tsis tau yeeb haus. Ces kuv niam nkees zus nkees zus nkees zus ces kuv niam cia li tuag. Tej zaum nws tuag tshaib thiab nws tuag yeeb, tsis tau yeeb haus ces nws huam yeeb ces nws tuag thiab. Thaum no kuv niam tuag tag lauj, tshuav peb cov me nus muag xwb. Thaum ntawd cov yau ces twb pib loj lawm thiab. Ces peb txom nyem no, txom txom nyem ces peb nyob nyob tau ib nyuag ntus, ces lawv txawm hais tias lawv muaj ib co neeg yuav tuaj rau tim Thaib, es no saib peb puas tuaj. Thaum no ces kuv tus nus uas yau kuv thiab kuv tus niam hluas uas yau kuv tus nus ntawd ces twb muaj kiag li nim no 15 16 xyoo lawm na. Ces twb tiav hlo hluas nkauj lawm, tiav hlo hluas lawm. Ces kuv txawm hais tias yog li lawv yuav tuaj rau tim Thaib no, tseem tshuav ob peb tug yau ntawd es peb yuav ua cas tuaj? Peb tuaj ntshe peb yuav tsis muaj nyiaj yuav plab yas peb yuav cas tuaj dhau tim Thaib. Ces txawm muaj ib tug txiv neej nws hais rau kuv hais tias nws twb yuav tuaj tim Thaib thiab. Tus ntawd mas nws los tim Thaib los. Ces nws hais rau kuv hais tias yog kuv kam yuav nws no ces no nws muab plab yas rau peb cov nus muag tso, nws yuav kuv ces tsis them nyiaj. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv los twb tuag tag lawm, ho kuv tus nus hlob kuv los twb mus ua hauj sam lawm, tshuav tus nus yau kuv thiab tshuav kuv tus niam hluas thiab tshuav cov yau lawm xwb. Es yog li no ces nws yuav kuv no ces cia kuv yuav nws tso, tsuav nws pab pha kom tau kuv cov me nus ntawd peb dhau tim Thaib. Ces no nws thiaj hais tias yog li ntawd no ces cia tuaj los tuaj. Ces kuv thiaj li lees yuav nws na. Kuv thiaj lees yuav nws ces thiaj li tuaj ces peb tuaj ces zaum no peb tuaj txog puag tom lub zoov loj loj na. Ces kuv muaj ib tug nus yau thiab tus muam, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm nkawd mob mob ces tuaj deb zus nkawd nkees zus, tuaj deb zus nkawd nkees zus na. Tuaj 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 ces nkawd cia li tuag kiag ntawm yus nraub qaum li lawm na. Ces tsis pom qab ua li cas li, cia li muab nkawd faus rau ntawm ntug kev. Ces thiaj li coj cov uas nim no hlob zog ntawd tuaj. Ces peb thiaj tuaj txog tim Thaib, ces lub sij hawm peb txog tim Thaib ntawd ces peb ho tsis muaj dab tsi lawm. Ces txog tim Thaib ces kuv cia li yuav kuv niag txiv ntawd na, ces wb cia li tuaj rau Meskas teb. Thaum tuaj Meskas teb no los kuv yeej muab kuv tus niam hluas thiab kuv cov kwv cov niam hluas ntawd lo tag nrho rau kuv, hais tias niam txiv tuag tag tsis tshuav leej twg li lawm es tshuav kuv xwb, es muab lawv los tag nrho rau kuv, es kuv ua hauv nab khauj khua rau lawv. Ces kuv thiaj coj kuv cov me nus muag ntawd tuaj txog rau Meskas teb no. Peb tuaj txog lub teb chaws no, cov me yau ces tseem tuaj kawm tau ntawv, ho cov hlob los yeej tuaj kawm tau ua dog ua dig. Ces peb yeej ib txwm yog neeg txom nyem dhau los na, ces tej hlob tej yau los rau rau siab kawm ntawv thiab tsis tsim txiaj. Kuv yeej hais rau lawv hais tias peb ces tawm hauv qhov tuag los xwb, peb txom txom nyem, kom rau rau siab kawm ntawv es tsis txhob ua dog ua dig. Peb lub neej yav dhau los ntawd luag muab noj luag twb tsis hu, vim yus niam yus txiv txom nyem, es yus yog ib tsev neeg txom txom nyem, es luag ntsib yus los luag twb tsis hu yus, es kom rau siab kawm ntawv kom tsim txiaj, es kom yus tsis txhob taug yus niam yus txiv tus hneev taw, es yus muaj ib pab me nyuam tom ntej los kom txhob txom nyem li yus. Ces kuv cov me nus muag ntawd ces yeej rau rau siab kawm ntawv na, tsis tsim txiaj li. Ces thaum lawv mus ua hauj lwm los lawv rau rau siab ua. Kuv ob tug, kuv tus nus uas yau kuv thiab kuv tus niam hluas uas yau kuv nkawd tuaj txog Meskas teb no ces nkawd tsis tau kawm ntawv qis na. Thaum nkawd tuaj txog Meskas teb no ces nkawd twb muaj hnub nyoog lawm, ces nkawd cia li pib kiag grade 10 los xwb na. Pib kiag grade 10 los ces nkawd kawm ntawv nthav xwb ces nkawd muaj hnub nyoog lawm ces lawv twb tsis pub nkawd kawm lawm ces nkawd cia li mus kawm tom uas nim no technical college xwb. Kawm technical college tod tau ib nyuag ntus ces kuv hais tias neb txawm tsis tau kawm hauv uas nim no high school los puam chawj, neb rau rau siab kawm, qhov twg los yus rau siab lawm ces yus yeej ua tau no ces nkawd rau siab kawm technical college xwb los nkawd cia li kawm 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 tau ntsis ib di tag li thiab na. Ces kuv tus me nus ces nws hais tias no nws yuav mus kawm tauj es seb nws puas paub hais tias nws puas nce qib. Ces kuv tus nus txiav txim siab mus kawm tauj, ho kuv tus niam hluas ces cia li yuav txiv ces cia li los mus ua hauj lwm. Nws txawm yuav txiv no ua hauj lwm los nws yeej rau rau siab, nws hais tias nws yuav tsis xav taug kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus hneev taw, es nws yuav rau siab kom lub neej tom ntej txawm txom nyem npaum twg los tsis txhob ntshaw noj ntshaw hnav. Xav hnav daim twg kom yuav tau, xav noj qhov twg los kom yuav tau. Ces kuv tus niam hluas yeej rau rau siab ua hauj lwm na. Ces cov me yau ces lawv yeej rau rau siab kawm ntawv, lawv yeej tag high school, ces lawv yeej mus kawm tau txuas ntxiv. Ces lawv yeej kawm txuas ntxiv, ces kawm tag ces lawv yeej tau hauj lwm zoo ua. Es peb tuaj poob rau lub teb chaws Amelikas no, peb cov me nus muag, peb yeej tsis ntshaw noj tsis ntshaw hnav lawm. Yeej tseg kiag qhov uas nim no ntshaw ntshaw ib nkawg khau los tsis tau rau, ntshaw ib lub ris los tsis tau hnav, ntshaw ib lub tsho los tsis tau hnav. Peb cov me viv ncaus mas twb tsis hais yuav ntshaw nyiaj ntshaw kub, ntshaw ib txog yam plaub khi plaub hau xwb los twb tsis muaj. Peb yeej tsis muaj yam khi plaub hau li. Tej thaum ces txiav hmab khi, tej thaum ces dua khaub hlab khi. Lub neej ces yeej zoo li no xwb. Txom txom nyem tu tu siab li nawb tsoom phooj ywg. Es kuv zaj neej neeg uas yus txom txom nyem es yus tsis zoo li luag, ces kuv muab xaus li no xwb nawb. Vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg, es nej los mloog tag lawm thov nej zam txim rau tus hais nawb. Es zaj neej neeg no ces yog tus niam tsev no, yog nws tus kheej li zaj, yog nws ntiag tug li. Es lam muab hais rau saum huab cua koom kev lom zem ua kev kawm kev paub rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg coj mus mloog laug caij laug nyoog xwb nawb. Es ua tsaug rau lub sij hawm nej txhua leej txhua tus muab lub sij hawm muaj nuj nqis los koom tus niam tsev no zaj neej neeg thaum pib txog thaum xaus thiab. Es zoo siab ua tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws tsaug nawb.